Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Цӕгат Ирыстоны боныхъӕд абон йӕ хуыздӕртӕй нӕ уыд. Тыхджын дымгӕ ӕмӕ тӕркъӕвдаты аххосӕй бӕлӕстӕ ӕд уидӕгтӕ стыдта. Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл кӕй рафӕлдӕхтысты бӕлӕстӕ, уый аххосӕй хӕдтулгӕтӕ дӕр зынтӕй цыдысты. Уӕдӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр уавӕр хуыздӕр нӕ уыд. Горӕты администрацийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй кӕцыдӕр уынгты дымгӕ афӕлдӕхта 60 бӕласӕй фылдӕр. Уымӕй уӕлдай ма тыхджын дымгӕйы аххосӕй электрон тыхы телтӕ дӕр аскъуыдысты ӕмӕ кӕцыдӕр районты цӕрджытӕ ӕнӕрухсӕй баззадысты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коммуналон службӕтӕ ныридӕгӕн бавнӕлдтой дымгӕйы фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнынмӕ. Синоптиктӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй боныхъӕд сӕ хӕрзтӕй нӕ уыдзӕн хӕстӕгдӕр ӕртӕ боны. Уардзӕн тӕрккъӕвдатӕ, кӕндзӕн тыхджын дымгӕ. Тӕссаг у донивылдтытӕй дӕр, хӕхты та зӕххы лӕбырдтытӕй. Доны былгӕрӕттӕ, парктӕ ӕмӕ сквертӕ ныр сыгъдӕг сты. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой зиу. Ныр фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй алы мӕй фӕстаг сабаты министрадты, ведомствоты кусджытӕ, студенттӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ бырӕттӕй сыгъдӕг кӕнынц сӕ бӕрны цы фӕзуӕттӕ ис, уыдон. Ацы хатт зиумӕ 15 мин адӕймагӕй фылдӕр рацыд. Ӕрӕмбырд кодтой бырон, аластой саст бӕлӕстӕ ӕмӕ къалиутӕ, банывыл кодтой горӕты къуымтӕ. Дызӕрдыггаг нӕу, ацы мадзалы руаджы нӕ республикӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕу сыгъдӕгдӕр кӕй кӕны, уый. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр уымӕн абон уыди ӕвдисӕн. Нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Сыгъдӕг уым нӕу ӕмӕ ӕфснайгӕ кӕм кӕнынц, фӕлӕ чъизи кӕм нӕ кӕнынц. Ацы хъуыды абон адӕмы хсӕн сног ис. Танчы фӕз сыгъдӕг кӕнынмӕ рацыд республикӕйы сӕргълӕууӕг. Йемӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ сыгъдӕгдзинадмӕ уӕлдай цӕст дарын хъӕуы. Уый кӕдфӕнды дӕр уыди, йӕхӕдӕг дӕр ӕй дӕнцӕгӕй ӕвдисы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, цыфӕнды нӕлгоймаг дӕр, сылгоймаг дӕр хъуамӕ фыццагдӕр зона йӕхи къухӕй исты куыстытӕ кӕнын. Йӕ хъуг дуцын, йӕ хос кӕрдын, йӕ кӕд ын ахӕм уавӕрты нӕй, уӕд та йӕ кӕртытӕ бафснайын. Йӕ хӕдзары ныммӕрзын. Ома хъуамӕ зона уисойыл хӕцын дӕр. Куы бахъуа, ахоргӕ дӕр хъуамӕ кӕна. Республикӕйы цӕрджытӕ иумӕ бавнӕлдтой горӕты къуымтӕ ӕфснайынмӕ. Бӕрнон кусджытӕ, ведомствӕтӕ минӕвӕрттӕ, ахуыргӕндтӕ, студенттӕ сӕ бӕрны цы фӕстӕ ис, уыдон нывыл кодтой. Доны станцӕмӕ хӕстӕг бынатмӕ абон базылдысты администрацийы кусджытӕ. Бӕлӕстӕ чъырӕй цагътой. Уый канд сыгъдӕгдзинады фӕдыл нӕ, фӕлӕ ма зайӕгойты пайдайӕн дӕр. Ныр сын тӕссаг нал уыдзӕн бындзытӕй. Куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон ацы хъуыддагӕн уӕлдай аргъ кӕнынц. Семӕ абон ӕрбакодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Аив куы нӕ уа, уӕд фыццаг ӕнгасӕй адӕм фӕзӕгъынц, ам цавӕр адӕм цӕры, цавӕр хъӕд цӕры. Аив куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕни ӕмӕ цӕст райдзӕни уыцы хабӕрттӕм. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ хъуамӕ алчидӕр ӕмбара уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ архайа, цӕмӕй аив уа нӕ алыварс уый тыххӕй. Ацы бон Дзӕуджыхъӕуы сыгъдӕг кӕнынмӕ раздысты 4000 адӕймагӕй фылдӕр. Снысан кодтой Уӕлахизы фӕзмӕ бӕстонӕй базилын. Фӕлӕ канд Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕ нӕ раздысты адӕм. Снывыл кодтой улӕфӕн бынӕттӕ, сахуыстой горӕты хидты бырутӕ ӕмӕ фӕстӕ ӕрбадӕнтӕ. Ӕфснайынмӕ балӕудысты районты дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма дзы иу сӕйраг хъуыды ис, мӕ адӕм иумӕ куы фӕкусынц, уӕд кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр вӕййынц. Мӕ уый фӕстӕ ӕрзӕргӕ бакуыстай, мӕ ныссыгъдӕг кодтай исты, уӕд дӕ къухӕм хъуамӕ мауал сфӕнд кӕнай сисынмӕ, цӕмӕй дзы исты счъизи кӕнай. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ хорз хабар у. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны радон зиумӕ раздысты 15 мин адӕймагӕй фылдӕр. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма иу хатт загъта, ахӕм сыгъдӕгдзинады мадзӕлттӕ аразын хъӕуы арӕхдӕр. Расидт, цӕмӕй дзы ноджы фылдӕрӕй бацархайынмӕ адӕм разӕнгард уой. Иннӕ ахӕм зиу та Цӕгат Ирыстойнӕгтӕ рацӕудзысты дыууын фарӕстӕм июны. Плиты Хетӕг, Цораты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц амалхъом адӕймӕгты бон. Дзӕуджыхъӕуы дӕр Тӕбӕхсауты Балойы номыл ирон драмон театры ӕрӕмбырд сты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ бизнесы алы къабӕзты минӕвӕрттӕ. Ахӕм мадзал саразынц ӕрвылаз республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй. Абоны кадджын мадзалы архайдта йӕхӕдӕг дӕр. Йемӕ хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Уыдон архайджытӕн загътой арфӕйы ныхӕстӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй амалхъом адӕмы куыст ахадгӕ у Цӕгат Ирыстонӕн. Ӕмбырды ӕрдзырдтой ивгъуыд азы хуыздӕр проекттыл. Мадзал амидингӕнджытӕ сты республикӕйы экономикон райрӕзты министрад, стӕй равдыстыты ӕмӕ презентациты сӕрмагонд фонд. Бӕрӕгбоны кадӕн ӕрбацӕуджытӕн бацӕттӕ кодтой концерт дӕр. Сӕ курдиат нӕ бафау кодтой ансамбль «Алан» ӕмӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Создать рабочее место для себя, содержать свою семью, для этого нужны немаленькие усилия. А продолжать успешно работать и тем более расширять это рабочее место и создавать рабочие места еще для своих соседей, односельчан, горожан, жителей республики. Это уже очень большой труд. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта сфӕлдыстадон лабораторийы портал. Абон йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕмӕ республикӕйы уазджытӕн. Сарӕзтой хиконд дзаумӕтты равдыст. Хуыздӕр ӕрмдӕснытӕ дзы равӕрдтой сӕ куыстытӕ. Уӕлӕдарӕс, ирон национ ахорӕнтимӕ зӕрингуырдты куыстытӕ, сувениртӕ, иронау чи дзуры, ахӕм хъазӕнтӕ. Уыди сӕ балхӕнӕн дӕр. Ӕрмдӕснытӕ дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой ӕрбацӕуджыты фарстатӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сфӕлдыстадон армукъа фадат дӕтты сӕ продукциимӕ адӕмы базонгӕ кӕнынӕн. Уазджытӕ абон дӕр уыдысты дзӕвгар. Се хсӕн нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр. Цымыдисагӕй цы федта, уый тыххӕй радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Ивгъуыд азты зындзинӕдты, фидӕнмӕ фӕндты ӕмӕ абоны бонмӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд къухты, ууыл дзуры республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав порталы архайджытимӕ. Абон уый бацархайдта ӕрмдӕсныты равдыст хиконды. Вот здесь получается открытый кинотеатр и по совместительству сцена, на которой проходят разные квартирники, мероприятия. Те мероприятия, которые вот, ну, не смотрелись бы со сцены, и, а в более домашней обстановке делать вот такие какие-то камерные концерты. Сфӕлдыстадон лабораторийы порталы архайджыты руаджы армукъа арӕзт вӕййы алы ӕртӕ мӕйы. Ам сӕ къухтӕй конд дзаумӕттӕ равдисынц Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд. Битарты Вячеславы цымыдис кодтой сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ. Голмаркова и Джанаева. Мастерская? Да, вы выделили средства на это помещение. Благодаря вам. А помещение понятно, а внутри чем есть как самое, оборудование? Да, есть оборудование, машины. Она там работает. Одна? Да, одна. Ацы хатт армукъайы сӕ куыстытӕ ӕрывӕрдтой ӕртын ӕрмдӕсныйӕ фылдӕр. Равдыстой хъӕдӕй, цармӕй ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон ӕрмӕджытӕй конд дзаумӕттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм армукъатӕ сын фадат дӕттынц сӕ продукциимӕ адӕмы базонгӕ кӕнын. Уыдон дӕр сын аккаг аргъ скодтой. Ӕрмдӕсныты куыстытӕ уыд балхӕнӕн дӕр. Германи цӕрун ӕма интернети алли хатт федтон, мӕ портали ес ачи ярмарки. Ӕма ну, нур ӕрцудан ма ӕртӕ къуӕрей размӕ Альберти хӕццӕ ами адтӕн, ма ӕндӕр биччеути хӕццӕ Ацӕмӕзаур ӕма Махари хӕццӕ дӕр ами фембалдан. Ӕма мӕнӕн ма загътонцӕ алли анз цуппар хатт уот еу бӕрӕгбон скӕнӕн. Ӕма мӕнӕн ма загътонцӕ мӕйи кӕронмӕ дӕр суодзӕй уотчи бӕрӕгбон. Ӕма ӕз дӕр загътон, е мадта ӕз дӕр ӕрцӕуиан. Федтон, ӕрцудан ӕма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Ӕз берӕ уарзун мӕ наци къохи косӕг идитӕ берӕ уарзун ӕма хуарз ӕнцӕ, дзӕбӕх ӕнцӕ. Ӕма ачираун дӕр хъӕбӕр рӕсугъд ӕй. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ дзӕвгар ис. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу армукъайӕн сӕрмагонд бӕстыхай саразын. Ахӕм курдиатимӕ бахатыдысты Битарты Вячеславмӕ. Уый ныфс бавӕрдта фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. В центре города необходимо создавать арт-пространство для того, чтобы это все можно было там выставлять. А как создать арт-пространство? В парке можно, реально, абсолютно. Мы уже предлагали 30 раз, и нам 30 раз отказали. Не, ну давай договоримся. Вот вы же здесь еще раз, ты их собрал, поговори с ними. Кто еще, а на проспекте хочет, ты в парке хочешь. Определитесь где. Но только так, чтобы это было и с точки зрения интересов города и гуляющих на проспекте и так далее. Битарты Вячеслав фӕсивӕды куыстӕй разыйӕ баззад. Загъта, Цӕгат Ирыстоны бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ис ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕр саразын у хицауады хӕс. Ууыл ӕнӕмӕнг кусдзысты. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны фарӕстӕм июлы уыдзӕн парламенты ӕвзӕрстытӕ. 15 азмӕ фыццаг хатт хъӕлӕс кӕндзысты ӕмхӕццӕ бӕлвырд сӕрмагонд системӕмӕ гӕсгӕ. Уый фӕлгӕты парламенты нысангонд ис 34 бынаты. Се рдӕгмӕ ӕвзардзысты партиты номхыгъдмӕ гӕсгӕ, иннӕты та иумандатон зылдты хуызы. Хуссар Ирыстоны Центрон ӕвзарӕн къамис срегистраци кодта авд политикон партийы. Уыдон сты партитӕ Иугонд Ирыстон, Адӕмы иудзинад, Ныхас, Адӕмон парти, Коммунистон парти, Иудзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕ. Уыди ма дзы иу Родина, фӕлӕ йӕ къамис ӕвзӕрстытӕм нӕ бауагъта. Уымӕй уӕлдай ма регистраци скодтой 99 кандидаты 17 иумандатон зылдӕй. Уыдонӕй 60 хӕдбар кандидаттӕ сты, 39 та хъӕппӕрисджын къордтӕй фӕндонӕй чи цӕуы ӕвзӕрстытӕм, ахӕмтӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны йӕ тӕмӕны бацыд агитацион кӕй хонынц, уыцы рӕстӕг. Цалдӕр боны паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы комкоммӕ эфиры цӕуынц теледебаттӕ. Ныридӕгӕн ахицӕн сты ӕртыккӕгӕм хатт. Депутат суӕвын кӕй фӕнды, уыдон радыгай ӕмбӕлынц кӕрӕдзиимӕ ӕмӕ бӕлвырд ныхас кӕнынц ахсджиаг фарстатыл. Фидӕны раст ӕмвӕзадыл ацӕуын куыд хъӕуы, уый фарс хӕцынц. Адӕммӕ сӕ хъуыды хӕццӕ кӕнынц ӕмӕ сын ныфс ӕвӕрынц. Дзурынц, Хуссар Ирыстоны цӕрджыты цы тыхсын кӕны, ууыл. Куысты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый, кӕлӕддзаг уавӕрмӕ цы ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕрцыдысты, уыдон сног кӕнын, куысты мыздтӕ ӕмӕ пенситӕ фӕфылдӕр кӕнын. Ахсджиаг фарста экономикӕйы уавӕр. Йӕ райрӕзтыл куыд бакусын хъӕуы, уый тыххӕй кандидаттӕ сӕ курдиӕтты хъусын кӕнынц. Ӕндӕр ахсджиаг къабӕзтыл дӕр фӕлгӕсынц. Дебаттӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Фыццаг, хъӕуы ӕвзарӕн программӕ равдисын, стӕй амонджыты ӕмӕ кӕрӕдзи фарстатӕн дзуӕппытӕ раттын. Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдар Плиты Беллӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ хъӕлӕс кӕнынмӕ бацӕттӕ кодтой 40 000 хуынды билеты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ Хуссар Ирыстоны цӕры 53 000 адӕймаджы. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Ипотекӕйы нымӕц ӕвӕрд уырыссагау ставкӕ кӕй хонынц, уый Сбербанкы абонӕй фӕстӕмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта куыстуаты сӕргълӕууӕг Герман Греф акционерты ӕрвылазон ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕхаудзӕн дзы проценты ӕртӕ кӕнӕ ӕхсӕз дӕсӕм хайы. Герман Греф куыд зӕгъы, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацы къабаз ӕнӕмӕнг ивдзӕн къаддӕрырдӕм. Ома, ӕрмӕст Сбербанк нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ ипотекӕйы нымӕцӕвӕрд къаддӕр кӕндзӕн. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ныртӕккӕ йӕ ӕппынкъаддӕры бӕрц сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ у 8 процентӕй фылдӕр афӕдзмӕ. Ног ивдзинӕдтӕ хынцгӕйӕ, цӕттӕ хӕдзар балхӕнынӕн йӕ нымӕцӕвӕрд 11 проценты ӕмӕ цыппӕрдӕсӕм хайӕ фӕкъаддӕр 10 проценты ӕмӕ 8 дӕсӕм хайы онг. Ӕппынкъаддӕры бӕрц аргъӕй уӕлдайӕ уыдзӕн 9 процентӕй фылдӕр. Нырма цы хӕдзар аразынц, уый балхӕнынӕн йӕ ипотекӕйы нымӕцӕвӕрд 10 проценты ӕмӕ 9 дӕсӕм хайӕ ӕрхаудзӕн 6 дӕсӕм хаймӕ. Банк арӕзтадон компанийӕн куы фида ӕмӕ электрон хуызы регистрацигонд куы ӕрцӕуа, уӕд та нымӕцӕвӕрд уыдзӕн 10 проценты ӕмӕ 2 дӕсӕм хайы. Банчы финансон директор ма бафтыдта, ӕндӕр хуызы нымӕцӕвӕрдтӕ кӕй нӕ аивдзысты, уый. Ӕмӕ ма бонӕмгъуыдмӕ республикӕйы цы рцыдис, уый тыххӕй цыбырӕй радзурдзыстӕм. Хабӕртты хъӕзныг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, ахсджиагдӕртӕ нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы уыд наукон-практикон конференци «Молодые ученые медицине», зӕгъгӕ, аразынц ӕй ӕрвылаз. Конференцимӕ сӕ наукон куыстытӕ бацӕттӕ кодтой ахуыргӕндтӕ Мӕскуыйӕ, Архангельскӕй, Челябинскӕй, Оренбургӕй, Саратовӕй ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй. Мадзал амидингӕнджытӕ сты медицинон академийы ӕрыгон ахуыргӕндты ӕмӕ специалистты совет. Проекты координатор Битарты Павел. Мадзал уыд дыууӕ хайы арӕзт – медицинон наукӕтӕ ӕмӕ фармацийӕ. Ацы къабӕзты фарстатыл ӕрдзырдтой бӕстонӕй. Конференцийы райдиан лекцитӕ бакастысты профессортӕ Виталий Слепушкин ӕмӕ Кульчиты Ӕхсарбег. Мадзалы кӕронбӕттӕн архайджытӕн радтой сӕрмагонд сертификаттӕ, бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны аразынц цалдӕр социалон объекты. Ацы аз Цхинвалы цӕрынмӕ цӕттӕ уыдзысты дыууӕ фондзуӕладзыгон хӕдзары. Уыдоны ис 75 фатеры. Цӕрӕнуӕттӕ ратдзысты бирӕ стыр рады чи лӕууыд, уыцы адӕмӕн. Се хсӕн йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, сывӕллӕтты иунӕгӕй чи хъомыл кӕны, уыцы мадӕлтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Хуссар Ирыстоны президенты администрацийы. Фатертӕ иууылдӕр сты цалцӕггонд, ис дзы ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Цӕрджытӕн сӕ ратдзысты 2019 азы кӕрон. Уымӕй уӕлдай ма Цхинвалы ныртӕккӕ аразынц ног сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз февралы. Ныр аразджытӕ бавнӕлдтой куыстытӕм дыккаг уӕладзыджы. Йӕ алфамблай дӕр ын банывыл кӕндзысты. Уыдзӕн дзы хъазынӕн аст фӕзы. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон суазӕг кӕндзӕн 160 сабийы. Хуссар Ирыстоны сӕйраг горӕты ма аразынц арӕндон дӕр. Уый дӕр дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы студенткӕ Кристина Пластомак йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста ӕвдӕм националон чемпионат World Skills Russia-йы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Ӕрыгон дӕсныты ерыстӕ ахицӕн сты Казаны. Архайдтой дзы мин ӕмӕ ӕрдӕг адӕймагӕй фылдӕр Уӕрӕсейы стайфон субъекттӕй. Уыдонимӕ ма 164 архайӕджы дунейы дыууын ӕртӕ бӕстӕйӕ. Ирыстонӕй дзы архайдтой цыппар адӕймаджы. Кристина Пластомак бацахста дыккаг бынат дзул фыцынӕй. Уымӕй уӕлдай ма командӕйы иу архайӕг Максим Харченко бацахста ӕхсӕзӕймаг бынат хъӕдгуыст кӕнынӕй. Дзӕуджыхъӕуы райсом уыдзӕн ерыстӕ мас-рестлингӕй. Ивазӕнты йӕ бон бацархайын у алкӕмӕн дӕр. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы куыд фӕбӕлвырд кодтой, афтӕмӕй ерыстӕ уыдзысты горӕты сӕйраг парчы сӕрдыгон сценӕйы ракушка кӕй хонынц, уым. Райдайдзысты райсомы фараст сахатыл. Елхотты бирӕвӕрсыгон колледжы волейболисткӕтӕ фӕуӕлахиз сты ӕртыккаг спартакиадӕйы «Юность России», зӕгъгӕ, ерыс дзы кодтой фараст спорты хуызы – баскетбол, волейбол, рог атлетикӕ ӕмӕ ӕндӕрты. Цӕгат Ирыстоны командӕ волейболӕй йӕхи ӕнтыстджынӕй равдыста. Мини-футболӕй дӕр сӕ тыхтӕ бавзӕрстой. Бацахстой дыккаг бынат. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ спартакиадӕ уыди горӕт Орелы. Архайдтой дзы 1000 спортсменӕй фылдӕр нӕ бӕстӕйы ӕртын регионӕй. Запусти воздушного змея. Ахӕм акци абон сарӕзтой Дзӕуджыхъӕуы. Сбастой йӕ федералон каналтӕ нымӕцон телеуынадмӕ кӕй рахызтысты, уыимӕ. Акци байгом кодта Цӕгат Ирыстоны информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинады управленийы разамонӕг Сӕлбиты Алан. Нӕ республикӕйӕн уыцы хъуыддаг ахсджиаг кӕй у, уый фӕбӕрӕг кодта. Акцийы цы бархионтӕ архайдтой, уыдонимӕ нӕ республикӕйы спорты министр Гӕбулты Владимир та йӕ уӕнгтӕ айвӕзта. Стӕй уый фӕстӕ арвмӕ суагътой хиконд кӕлмытӕ. Алкӕуыл дӕр дзы уыди нымӕцон гӕлӕбу ӕмӕ регионы ном нывгонд. Ахӕм акци абон сарӕзтой Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны нӕ бӕстӕ 35 регионтимӕ телеуынад райдайдзӕн кусын ӕрмӕст нымӕцон хуызы. Сӕлбиты Алан фӕбӕрӕг кодта, нӕ республикӕ уымӕ цӕттӕ кӕй у, уый. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтой. Уӕлӕфтуантӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕ куыд аразгӕ сты, уый та адӕмӕн бацамыдтой сӕрмагонд номырмӕ бадзургӕйӕ. Махӕн нӕ стылдӕр хӕс уыдис, цӕмӕй нӕ фыдӕбонӕй, нӕ уды хъаруйӕ афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ Ирыстоны алы цӕрӕг дӕр уыцы лӕггад райса. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы нымӕцон телеуынынадмӕ хизӕм ӕртыккӕгӕм июнӕй, уый йӕ хӕрзхъӕддзинадӕй ӕмӕ йӕ ахадындзинадӕй у ӕгӕрон. Йӕ ахадындзинадӕй у ӕгӕрон. Никуы ма уыди Ирыстоны ахӕм гӕнӕнтӕ хуымӕтӕг адӕмӕн, цӕмӕй ссӕдз телеканалы лӕварӕй кӕсой ӕртӕ радиоканалы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон автоинспекциимӕ транспортмӕ цӕстдарды службӕйы кусджытӕ сарӕзтой радон рейд «Автобус», зӕгъгӕ. Бӕрӕг кодтой адӕмы чи ласы, уыцы шофыртӕ фӕндаггон домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Уӕлдай цӕстдард аздӕхтой хӕдтулгӕты техникон цӕттӕдзинадмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ шофыртӕн иу хатт ма сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой, цы адӕмы ласынц, уыдоныл куыд хъуыды кӕной ӕмӕ фӕндаггон домӕнтӕ ӕнӕмӕнг раст куыд ӕххӕст кӕной, уый. Уымӕй уӕлдай ма сын фехъусын кодтой, ныртӕккӕ телефонтӕ ӕмӕ интернеты цӕстфӕлдахӕн митӕ кӕй сарӕх сты, уый. Фӕсидтысты, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой ӕмӕ сайды ма бацӕуой. Цӕгат Ирыстоны культурон цыртдзӕвӕнтӕ хъахъхъӕныны комитет сбӕрӕг кодта ахсджиаг историон объекттӕ цы уавӕры сты, уый. Сӕ балцы рӕстӕг федтой Фӕзы хъӕуы куырой. Чысыл хъӕдын арӕзт уым фӕзынд дыууынӕм ӕнусы ӕхсайӕм ӕзты. Йӕ кусӕнгӕрзтӕй ныр дӕр ма пайда кӕнӕн ис. Ӕмӕ дзы бынӕттон цӕрджытӕ ӕнӕуый дӕр архайынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй куырой нырма бирӕ ахӕсдзӕн. Ирон культурӕйы ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ донӕй кусгӕ куырӕйттӕ уыдысты ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ арӕзтадтӕ. Электрон ифтонгад хуыздӕр кӕнын куы райдыдта, технологитӕ та рӕзын, уӕд сӕ адӕм нал пайда кодтой. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ахӕм куырӕйттӕ стӕмтӕ баззад. Ме мкусӕг Хуасдзауты Алинӕ абалц кодта Дӕргъӕвсырдӕм, федта куырой куыд кусы, уый. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Фӕзыхъӕуы куырой фыццаг бакастӕй афтӕ зыны, цыма кусгӕ дӕр нал кӕны, фӕлӕ йын мидӕмӕ куы бахизай, уӕд ӕй фендзынӕ, кӕд зӕронд у, уӕддӕр ма йӕ куыст хорз кӕй кӕны. Сарӕзтой йӕ 1972 дыккӕгӕм азы иумӕйаг хъарутӕй. Уазиаты Ӕхсар йӕ сабибонтӕй нырмӕ Фӕзыхъӕуы фӕцарди. Йӕхӕдӕг дӕр куырой сарӕзта ӕмӕ йӕ бӕлвырдӕй зоны, куыд кусы, уый. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, комы ӕндӕр куырӕйттӕ дӕр ис, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг стӕмтӕ систы. Фӕзыхъӕуы куырой кусы ӕрдзон тыхы руаджы, бӕлвырддӕр дзургӕйӕ та цӕугӕдоны фӕрцы. Цӕмӕй куырой ӕрзила, уымӕн йын донӕй къабаз райсынц. Хъӕутыл дон цӕуы мӕнӕ донхауӕнӕй мӕ дӕлӕ цъил зилы. Цъил ӕрзылдта ӕмӕ уыцы тых чи уый дӕлӕ уыцы йӕ дыл балӕвӕрдта цалхмӕ дӕлӕ гӕрзмӕ. Гӕрз зилы ӕмӕ ортӕ къуыдыр чи уый ӕргъӕцкыл конд ӕмӕ хой ыздыхсы. Уый фӕстӕ куырой мидӕгӕй ӕрзилы. Куыд зыны, афтӕ хуымӕтӕг арӕзт нӕу. Йӕ сӕйрагдӕр хай дуртӕ сты. Уыдон куыд зилынц, уымӕ гӕсгӕ рауайы ссад. Кӕд хорз арӕзт сты, уӕд ссад дӕр рауайы хӕрзхъӕд. Фыццаг уал хор ныккӕнӕм къутуйы, стӕй уӕд уый фӕстӕ уаг сӕвӕрӕм раст, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй хор бӕрцмӕ гӕсгӕ сса. Ардыгӕй та ракӕлы ссад хор. Раздӕр куыройы алцыдӕр ссадтой: корзинаг, арахъхъаг, зад. Сылгоймӕгтӕ ацы куыстмӕ сӕрӕндӕр уыдысты. Нӕлгоймӕгтӕй хуыздӕр зыдтой куыройы пайда кӕнын. Корзинагӕн сӕ куы хъуыди, уӕд ӕй иухуызон ссадтой, зад сӕ хъуыди, уӕд та ӕндӕрхуызон. Суанг ма йӕм рады дӕр лӕууыдысты. Куырой нӕ фыдӕлтӕм дӕр кадджын уыди. Бынтон афтӕ нӕ уыди, мӕнӕ куырой, куырой. Куырой уыди, мӕнӕ куыд дзуарджын бӕстӕйы афтӕ нымадтой. Уый тыххӕй ма уӕды заман сӕ къӕбӕр дӕр уый уыди, сӕ кувӕггаг дӕр уый уыди, сӕ бӕгӕны дӕр, сӕ алцы дӕр куырой. Куырой мӕнӕ йӕ заман ам цӕрӕг куы уыди, уӕд куыройы не вдӕлди. Хӕрӕй мӕнӕ афтӕ ӕрхӕсдзынӕн ахӕм цау. Йӕ уӕлӕ Джимар армыдзаг хъӕу йӕ хӕлддзӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ дзы уыди фараст куыройы бынаты. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ иу куырой не вдӕлди, ӕмӕ адӕм ӕнхъӕлмӕгӕсыны бӕстӕтӕ иу куырой сарӕзтой. Фӕзыхъӕуы куырой иннӕтӕй та ма уый хицӕн кодта, ӕмӕ зымӕджы дӕр кӕй зылди. Ныр дзы афтӕ арӕх нал пайда кӕнынц, фӕлӕ Джеоргуыба ӕмӕ Уациллайы бӕрӕгбӕттӕн къуымӕлӕн зад кӕддӕриддӕр ам бассынц. Афтӕ нӕу ма дзы мӕнӕ тонгай рауадз бӕгӕны. Бӕгӕны вӕййы бӕрц бӕгӕны, куыннӕ дзы баззайа, уый фӕстӕ чъизи ранмӕ калд куыннӕ рцӕуа, иу цыбыр ныхасӕй куыд ацӕуа, уыцы бӕрӕгбон бон адӕмы астӕу афтӕ. Уый тыххӕй мӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ кувӕггаг дӕр хӕм ссад хӕмзад ссад бӕгӕныйӕ ӕрцӕуы конд бӕгӕны, уыцы бӕгӕны нуазӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ хохсӕр лӕууы кувӕггагӕн, уырдыгӕй йӕ ӕрхӕссынц, бафтауынц дзы, мӕ уӕддӕр хӕм ссад вӕййы. Уыцы бӕгӕны, быдыры бӕгӕны, ӕлхӕнгӕ бӕгӕнытӕттӕй уыдонӕй уырдӕм ницы вӕрӕм, мӕнӕ хӕм цы рыссӕммӕ, нӕхи бӕгӕны цы конд ӕрцӕуы, уымӕй кувӕггаг дӕр нывӕрӕм, алцыдӕр мах уымӕй кӕнӕм. Электрон тыхы фӕзындимӕ доны куырой сси ивгъуыд ӕнусты кусӕнгарз. Фӕлӕ Фӕзыхъӕуы цӕрджытӕ ацы куыройӕ сӕ цард нӕ мысынц. Кӕд дзы арӕх нӕ пайда кӕнынц, уӕддӕр ӕм сӕ цӕст дарынц, бахъуаджы йӕ ссыгъдӕг кӕнынц. Ныртӕккӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ комы дыууӕ-ӕртӕ куыройы йеддӕмӕ нал ис. Уыдон дӕр се ппӕт нӕ зилынц. Уымӕ гӕсгӕ та ацы куырой бахъахъхъӕнын у уӕлдай ахсджиаг. Бынӕттон цӕрджытӕ йын фӕнд кӕнынц йӕ бӕстыхаймӕ иумӕйаг тыхтӕй базилын, цӕмӕй кӕстӕртӕ дӕр зоной нӕ рагфыдӕлты культурӕ ӕмӕ йӕ дарддӕр хӕссой. Хуасдзауты Алинӕ, Мӕхъиты Батырбег, ахӕм хабӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм та.